Choyamba, tikumbukireni tonse muno ngati Nowa amene mudampulumutsa kuchigumula chija cha madzi atayima chilili pa mawu anu. Chachiwiri, mutiyankhe mapemphero athu ngati mtumiki Eliya. Ndipo chomaliza, lolani mawu amkamwa mwanga ndi malingaliro athu tonse momuno zivomerezeke pamaso panu. Amen. Amen. Titenge mabaibulo athu tsopano pamene titsegule buku la Luka chapter 15, tikayambira pa verse 11 kulekeza verse 28. Luka chapter 15 verses 11 kulekeza 28. Ine ndigwiritsa ntchito buku lopatulika ndiwo mawu a Mulungu kuma version ya 1998. Sindithamanga kuwerenga chifukwa ndikuva kutsegula mapepalawo. Ine ndinayikiratu saoneke ngati wochenjera, ndinayikiratu kapyapya. Luka 15 verse 11 kulekeza 28. Mawu otsogolera akunena kuti mwana wolowerera. Mabuku ena akunena kuti mwana wotayika. Ndi mawu odziwika kwambiri ndipo ambiri adalalikirapo, koma ndikukhulupirira kuti Mulungu lero afuna timveke nakake tisanachoke mwa imfa. Verse 11, ndipo iye anati, munthu wina anali ndi ana amuna awiri, ndipo wang'onoyo anati kwa atate wake, atate, ndigawirenitu zanga zapachuma chanu. Ndipo iye anagawira za moyo wake. Verse 13, ndipo pakupita masiku owerengeka, mwana wang'onoyo anasonkhanitsa zake zonse napita ulendo wake ku dziko lakutali, ndipo komweko anamwaza chuma chake ndi makhalidwe achitayiko. Ndipo pamene anatha zake zonse, panakhala njala yayikulu mdziko muja, ndipo iye anayamba kusowa. Ndipo anamuka nadziphatikiza kwa mfumu imodzi ya mdziko lija, ndipo uyu anamtumiza kubusa kwake kukaweta nkhumba. Verse 16, ndipo analakalaka kukhutitsa mimba yake ndi makoko amene nkhumba zimadya, ndipo palibe munthu anamninkha kanthu. Verse 17, koma mmene anakumbukira mtima anati, antchito olipidwa ambiri atete wanga ali nacho chakudya chochuluka, ndipo ine ndionongeka kuno ndi njala. Ndidzanyamuka ndipite kwa atate, ndidzanyamuka ndipite kwa atete wanga, ndipo ndidzanena naye, atate, ndichimwira kumwamba ndi pamaso panu. Sindiyeneranso konse kutchulidwa mwana wanu, mundiyese ine ngati mmodzi wa ntchito anu. Verse 20, ndipo iye ananyamuka nadza kwa atate wake, koma pakudza iye kutali, atate wake anamuona nagwidwa chifundo, nathamanga nankupatira pakhosi pake nampsopsonetsa. Ndipo mwanayo anati kwa iye, Atate, ndinachimwira kumwamba ndi pamaso panu, sindiyenderanso konse kutchulidwa mwana wanu. Koma atateyo ananena kwa akapolo ake, Tulutsa msanga mwinjiro wokometsetsa, numveke, ndipo mpatseni mphete kudzanja lake ndi nsapato kumapazi ake. Verse 23, ndipo idzani naye mwana wa ng'ombe wonenepa, mumuphe, ndipo tidye tisekere. Verse 24, chifukwa mwana wanga uyu anali wakufa ndipo akhalanso wamoyo, anali wotayika ndipo wapezedwa, ndipo anayamba kusekera. Koma mwana wake wamkulu anali kumunda, ndipo pakubwera iye ndikuyandikira kunyumba, anamva kuyimba ndikuvina. Ndipo anayitana mmodzi mwa anyamata namfunsa, zinthu izi zotani? Ndipo uyu anati kwa iye, ng'ono wako wafika, ndipo atate wako anapha mwana wa ng'ombe wonenepa, chifukwa anamulandira iye wamoyo. Verse 28 lomaliza, koma anakwiya ndipo sanafune kulowamo, ndipo atate wake anatuluka namdandaulira. Okondedwa, dziko lonse lidzatha, chidzalo chonse chidzapita, koma mawu a m'buku la chilamulo adzakhala pakana kalekale. Amen. Amen. Tipemphere. Inu Mulungu wokhulupirika, wokoma mtima, Atate Ambuye wathu Yesu Khristu, ndi nthawi tsopano kuti mulankhule ndi anthu anu. Inde mukudziwa chosowa chawo, mukudziwa chosowa changa. Makamaka lolani mawu ankamwa mwanga komanso zoganiza zathu tonse momuno zivomerezeke pamaso panu. Amen. Okondedwa, nkhani tinamvapo ndipo tayiwerenga nthawi yayitali, koma tsopano timafuna kuti tigawane zinthu zingapo zimene Ambuye wandiuza kuti ndithu kugawana nanu. Choyamba, ndimafuna kuti mundilole ndinene mawu ochepa chabe okhudza buku la Luka tawerengali. Pali fundo ziwiri zimene ndifuna ndigawane nanu tisanalowe mkatikati mwa mawu a Mulungu. Choyamba, bukuli ine ndapeza kunena kuti ndi limodzi limene lidanyamula uthenga wabwino wa Yesu Khristu. Mateyu, Mariko, Luka ndi Yohane. Amen. Ndi limodzi la mabuku anayi limene lidanyamula uthenga wa Yesu Khristu. Ndipo ndapezanso kunena kuti bukuli ndi limene Yesu Khristu likutsindika kunena kuti ndiye mpulumutsi wa anthu onse pano pa dziko lapansi. Kaya ndi woyera, kaya ndi wakuda, kaya ndi wa ku Amerika, koma likutsindika kwambiri kuti ndi Yesu yekha amene ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Lero tawerenga buku la Luka 15 verse 11 ulekeza 28. Mawu otsogolera akunenetsa kuti fanizo la mwana wolowerera. Poyamba paja ndinanenanso kanenedwe kachiwiri kuti fanizo la mwana wotayika. Choyambirira pa Yohani 13 verse 13, Baibulo likuti chani? Baibulo likunena kuti Yesu ndi mphunzitsi. Haleluya. Yesu ndi mphunzitsi. Ndipo Yesu pamene amaphunzitsa amakonda kugwiritsa ma parables. Yesu pamene amalalikira amakonda kugwiritsa ntchito mafanizo. Pali mafanizo ochuluka amene tikuzowatchula pano. Mwachitsanzo pali fanizo la mbewu imene idafesedwa, komanso pali mafanizo monga ngati nkhosa yosokera. Choncho lero tawerenga fanizo la mwana wolowerera. Ndipo ine pamene papa tapezapo maphunziro ochuluka kwambiri. Choyamba, Baibulo likuti chani pa verse 11 komanso verse 12? Baibulo likuti munthu wina anali ndi ana awiri aamuna. Ndiye funso nkumati, chidachitika njani? Munthu ali ndi ana awiri, chidachitika njani? Kholo likadali ndi moyo, mwana wake wang'ono adapita kufuna kukatengera nthu zake. Haleluya! Anapita kwa tate wake, kwa abambo wake, ndifuna mundipatsire nthu zanga. Mwamawu ena mwanayu akunena kuti ndipatsireni nthu zanga inu musanafe, mundipatsire nthu zanga inu musanafe. Choyamba ndifuna kuti ndilankhule ndi achinyamata. Khalidwe ili silabwino kwenikweni ya ayi. Mmalo mwanayu, mmalo monena kuti agwire ntchito mwakhama, mwanayu mmalo monena kuti apange tsogolo lake labwino, akudikira chuma cha masiye. Haleluya! Akudikira chuma cha masiye. Nkutheka kuti pali anthu ena sagwira ntchito, abale awo ngati ndi olemera. Nkutheka pali anthu ena sagwira ntchito, amalume awo ngati ndi olemera. Nkutheka anthu ena sagwira ntchito pamene achimwene awo ndi olemera. Okondedwa, mwamauwera akhoza kukhalapo anthu ena amene akudalira chuma cha masiye kuti akadzafa adzapatsidwe, kuti akadzafa abale wawo aja olemera afuna adzalande chumacho. Khalidwe silabwino. Ndilankhulenso ndi mpingo, tiyeni tisamadikire chani kodi? Tisamadikire chuma cha chimwene athu ayi, tisamadikire chuma cha malume athu ayi, tisamadikire chuma cha masiye ayi. Tiyeni tizipanga chathu. Makamaka kwa inu anyamata, lumbikirani sukulu. Chifukwa chani? Sukulu ndi makiyi atsogolo labwino. Haleluya! Sukulu ndi tsogolo limene limapangidwa ndi maphunziro. Ndilankhulenso ndi makolo anzanga. Ndikudziwa kuti kuli maufulu osiyanasiyana kwambiri, koma maufulu ena timayenera kukhala nawo ndi malire. Maufulu ena ndi owononga. Akhoza kukhalapo ena makolo kunena kuti sadziwa kunena kuti ayi, mwana akapempha. Mvetserani mpingo. Ngati ana tikuwapatsa chuma nthawi isanakwane, tikhoza kuwaononga. Ngati ana tikuwapatsa chuma nthawi isanakwane, pali mawu ena kuti tikuwayeyeka pachikhalidwe chathu. Ngakhale pachikhalidwe cha Chiyuda, chuma chimaperekedwa kwa ana nthawi ikakwana. Chuma chimaperekedwa kwa ana nthawi ikakwana. Tisalekerere ana dzina la maufulu ayi. Ndikukumbukira nthawi nake makamaka ife achikulirepo, Dr. Banda mtsogoleri woyamba akamamba msonkhano, akamaphunzitsa, amakonda kulankhula mawu wana nthawi zonse must be guided. Ndiye udindo wa makolo oyambirira tenti wachite guide wana. Tiphunziraponso chani pa bambo uyu pa verse 12 kumapeto kwenikweni kwa vesiyo? Baibulo likuti ndipo iye anawagawira za moyo wake wonse, ngakhale wina sanapemphe. Mwana wang'ono wapempha, ndipo iye anagawira za moyo wake. Iwe zako isi, iwe zako isi. Phunziro, tikamakhala ndi ana, ngakhale wapempha ndi wang'ono, tisi bwino kukhala ndi khalidwe lokondera ayi. Si bwino kukhala ndi khalidwe lokondera ayi. Mapezedwe ana amatha kukhala osiyana. Ena amapeza mokhuthala, ena sapeza mokhuthala. Tiyeni tagawire mofanana. Haleluya. Baibulo likuti chani pa verse 13? Ndipo pakupita masiku owerengeka, mwana wang'ono anasonkhanitsa zonse napita ulendo wake ku dziko lakutali. Ndapezaponso kena pamene papa kwakukulukulu, ndapeza vuto. Poyamba ndimuyamikire mwanayu, koma kumuyamikira kwake pang'ono kwambiri. Baibulo likuti chani? Baibulo likuti anapatsidwa chimene adapempha. Baibulo likuti adachita kupatsidwa, sanachite kuba ayi kwa makolo ake monga mmene amachitira ana ena. Mwanayu adachita kupempha, mwanayu adapatsidwa, mwanayu adadalitsidwa ndi makolo. Koma vuto limene ndalipeza mwa mwana, atapatsidwa, atadalitsidwa, mwanayu akutenga chuma nkupita kutali. Mwanayu akutenga chuma zake zonse zimene adampatsa nkumakadya chuma chija ndi makhalidwe achitayiko. Haleluya. Anatenga chuma chija ndikupita kutali ndikumakadya ndi makhalidwe achitayiko. Phunziro, nzomvetsa chisoni kupeza kuti pali anthu ena Mulungu akawadalitsa adaleka kubwera ku chalichi. Mulungu akawadalitsa adaleka kupemphera. Chuma chidapitisa kutali. Haleluya. Chuma chidapitisa kutali. Chuma chidapitisa kumitala. Chuma chidapitisa ku ziwerewere. Chuma chidapitisa kumowa. Ngakhale juga kupanga chifukwa choti adapeza chuma, m'malo mwakuti atumikire kumabanja awo, m'malo mwakuti atumikire kuno kutchalichi. Haleluya. Malo mwakuti atumikire kwa anthu ovutika. Ndi imene zikuchitikira ndi nyamata. Iye akutenga zake zonse ndi kupita nazo kumowa. Mwanayo akutenga zake zonse ndi ukapanga ziwerewere. Nkutheka muno alimo ena Mungu adadalisa ndithu, koma kuti akhale daliso pa mpingo zikuvuta, kuti akhale daliso pa banja zikuvuta. Chifukwa chachani? Chifukwa adapeza chuma. Kuti akhale dalitso kwa anthu ena zikuvuta, kuti akhale dalitso kwene pamudzi zikuvuta. Chuma chakupitisani patali. Limene ndapeza kuti ndikhalidwe la mwana wolowerera. Haleluya. Pa vesi 13 pomwepo Baibulo likuti chani? Anamwaza chuma chake ndi makhalidwe achitayiko. Anamwaza chuma chake ndi makhalidwe achitayiko. Tilipo ambiri amene Mulungu adatidalitsa. Kupeza ndalama si nkhani, si vuto. Kupeza chakudya si vuto. Vuto limene limapezeka ndilakuti ambiri sitisamala. Haleluya. Sitisamala. Zinthu zotipatsa-patsa timaziononga. Ndingopereka kachitsanzo kakang'ono kwambiri. Ife kale sima ikatsala madzulo, mamawa timayidzukirira nikuyibwatitsa, ngakhale kuotcha kumene pa moto, nkudya sima ija mamawa ngati breakfast, nkudyeranso nyemba. Timayipanga zimene zonse, kuyibwatitsa nikudyeranso nyemba, kumapita ku sukulu, timayiwotcha. Koma lero makolo ambiri amataya. Mulungu akakudalitsani samalani. Chifukwa chani kodi? Chifukwa kuli mawa. Haleluya. Mulungu akakudalitsani samalani. Chifukwa kuli chani kodi? Kuli mawa. Tsiku lina tizazifuna. Langizo lina Baibulo likuti chani pa verse 14? Ndipo pamene anatha zake zonse, anakhala njala yayikulu dziko lija. Wamaliza zake zonse zimene adadalitsidwa nazo, ehe, wazimaliza, ndipo adambokhala ndi njala mwana uja. Ndikumbutse mpingo okondedwa, kunja kuno zinthu zimatha. Haleluya. Kunja kuno chuma chimatha, chimatha. Kunja kuno business imatha, kuyamba soba ogwira. Kunja kuno moyo umatha. Kunja kuno banja limatha. Kunja kuno ntchito imatha. Mama wena kunena mwachindunji, zinthu pa dziko lapansi zonse zidzatha. Haleluya. Zidzatha. Zinthu za dziko lapansi zidzatha. Tikazipeza tiye tizichita nazo mosamala, tingazanong'oneze nazo chani kodi? Gombo. Tiye tizichita mosamala, chifukwa kunja kuno zinthu zimatha. Okondedwa, nditsindike mawu yawo. Tivomerezana kunena kuti tonse muno, tonse pano pa dziko lapansi, Tili ndi malire. Tidala azibambo kapena tidala azimayi oyenda ndi mdidi. Timayenda ndithu ndi mdidi. Azimayi oyenda ndi mdidi. Ama anthu amachita kucheuka kuti apopo papita abambo, apo papita amayi. Tunena nthawi imeneyo. Nanga pano, nanga pano kungokudzidzimutsani mdzukulu basi wakula kwirani pamene munakhalapo. Tiye tivomereze, timayenda ndi mdidi nthawi imeneyo. Koma kuti wina achita kuuza mwina akhondooneka ngati wakula kwira, koma kumafunika kuti tizivomereze. Tidalazi baba pano kuti tidzuke kuchitogwirira zambiri mbiri, tembenukira uku, tembenukira uku, tembenukira uku, koma timayenda ndi mdidi. Okondedwa, ndinapeza sokeni Baibulo likuti chani? Ndipo anamuka nadzipatikiza kwa mfumu imodzi ya dziko lija. Wavutika mwana uja, ananyamuka akadziphatikiza. Liwu likuti anakadziphatikiza. Apapa zikuonekeratu kuti banja limeneja samamfuna. Oyi, anangodziphatikiza. Analibe ichidu phunziro. Tiyeni nthawi zonse tikamakhala tizidziwa kuti pano pamalo pa ine pano pasakundifuna. Oyi, tizikhala nchidziwitso chimenechi nthawi zonse. Pano sindikufunidwa. Umaona ndi mchitidwe wa amene akuchitira zako. Mvetserani mpingo, ndapeza dziko lino limene inu ndi ine tikukhalamo, limene inu ndi ine tikuoneka ngati tikutasa. Satani sakutifunira zabwino. Haleluya. Oyi, sakutifunira zabwino. Tiyeni tisazipanikize. Ayi, kwathu nkumwamba. Yesu atatilonjeza kale ife tonse kuti tidzachoka, makamaka inu ndi ine pamene tikuchita mawu tikayanjana naye. Inu ndi ine amene ndife okhulupirira tikayanjana naye. Satana sakutifuna pano. Pa verse 16 Bible likuti chani? Ndipo analakalaka kukutisa mimba yake ndi makolo amene nkhumba zimadya, ndi makoko amene nkhumba zimadya, ndipo palibe munthu anamuninkha kanthu. Mukuona nthawi zonse mukamakhala mukaona kuti wena akuti abwana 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 ali pati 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 pati, nkutheka kuti aona kena kake kamene afuna apezepo. Chachikulu nchakuti ine ndapeza chimene chandikhudza kwambiri ndi chakuti analakalaka kudya za nkhumba. Tonse tikudziwa bwinobwino mmene zimakhalira zakudya za nkhumba. Tiye tiganizire motere. Mwanayu pamene adali kwa makolo ake, iye samaona kufunikira kwa chakudya. Iye samaona kufunikira kwa chakudya. Iye Chakudya sanachione kufunika kwambiri yayi. Chifukwa chake adangochoka. Tapezapo maphunziro angapo pamenepo. Kwa inu muli pa banja, kwa inu muli pa ntchito, nkutheka simukuona kuti zonsezi nzofunikira. Mudzayamba kuona ngati ntchito itatha, mudzayamba kuona ngati amuna anu atachoka, mudzayamba kuona ngati akazi anu achoka. Ukakhala nacho chinthu nthawi zonse chimaoneka ngati chonyozeka, suona kufunikira kwake. Ayi, ndi chifukwa chake Baibulo likuti analakalaka kukhutitsa mimba yake ndi zakudya za nkhumba. Ndilankhule ndi azimayi nonse amene muli pa banja. Tikachoka kuno tiyeni tikaone kufunikira kwa amuna athu, tiyeni tikaone kufunikira kwa akazi athu, makamakazi baba. Tiyeni tikaone kufunikira kwa amuna wathu, ngakhale kuti sakukwanitsa kulipira mabilu pakhomo. Haleluya. Tiyeni tikaone kufunikira. Akozo machepera pazina, koma tiyeni tikaone kufunikira kwa amuna wathu. Akadzachoka ndi pamene mudzaona kuti anali wofunikira kwambiri. Azibambo anzanga, tiyeni tiziona ntchito za akazi athu. Ife tili pa ntchito, tiyeni tiziona kuti ndiyofunikira, tiyisamale, tizapezeka kuti tizayikumbukira ntchito ija ikatha. Anyamata ndi atsikana, tiyeni tiaone makolo kuti ndiofunikira, tidzaona kuti ndiofunikira akamwalira. Haleluya. Pa vesi 17, antchito olipidwa ambiri ali nacho chakudya chambiri, koma ineyo ndawonongeka ndi njala. Haleluya. Mwanayu kwa makolo kudali kolemera kwambiri, ndiye pano pakuvomereza. Anakumbukira zambiri zimene zimachitika kwa makolo ake. Amasamalidwa bwino, amasamalira alendo. Atakumbukira zimenezi anayamba kudandaula. Phunziro okondedwa, tiyeni tipange kumabanja kwathu kokumbukirika nthawi zonse, makamaka ndi alendo amene afika pakhomo. Tizipanga pa mabanja pathu pokumbukirika kwambiri. Tiziyesetsa kuti ena akafika pamalopo azatikumbukire. Nthawi zina zimachitika azibayi, makamaka azibambo, kuti akakafika pakhomo nthawi zonse amafika mochedwa kwambiri, mwina chifukwa cholongolola amayi. Abambo amalephera kukumbukira kuti ndene kulobwerera ku nyumba kuja. Zimachitika ndithu. Tikumbutsani pano, tiyeni tipange mabanja athu kumwamba kwa kung'ono kuti kuzikhala mtendere. Tipange mabanja athu azikhala osililika. Mwanayu pamene amakhala ku dziko la chilendo amati kwathu zimayenda, kwathu ndi kwabwino, kwathu ndi mwana alirenji. Okondedwa, kuchita ngati chonchi zikozotithandiza pamene tili pano pa dziko lapansi. Mwanayu adakumbukira kwawo kuti ndi kwabwino. Choncho tiyeni tiziona maubwino amene timachitirana pa banja, tiyeni tiziona pa maubwino amene timachitirana nthawi zonse wina ndi nzake. Nthawi zina maubwino saoneka, amadzaoneka patsogolo. Pamene mwanayu adakumbukira, adaganizira kuti abwerere kwawo. Aleluya. Chomaliza ndimafuna ndikumbutse mawu yako. Tonse tili ndi kwathu kumene Yesu Khristu adatilonjeza pa Yohani 14 verse 2 kulekeza 6. Yesu akunena mawu, nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri, ngati sikudali kotero ndikadakuwuzani inu, pakuti ndipita kukakozerani inu malo. Amen. Mulungu wokhulupirika ndi wokoma adalitse mawu ake onsewa, ndipo kwa iye ukakhale ulemerero. Amen.